Nyob zoo yom cov phooj ywg yom, yog nej leej twg xav tau program ua kab tus 3D, ces nej los yuav tau hauv tus website no na, los hauv zaj qab video no. Thaum nej los click uas zaj video no yom, ces nws yuav muaj ib tug link nyob hauv zaj qab video no, ces nej los swb ib yam li no na yom. Ces nej los qhov ntawm phwj tw no, ces nws yuav los ntawm kab ntawv uas yuav program no na yom. Icon uas 8.31 los yog icon 8.40 na yom, ces nej mus nkag tus link hauv tawm los hauv tus website no na yom. Lub ntawm no yog 8.40, yog lub lab xu ntawm 2024 no na. Yog leej twg xav tau tuaj yuav hauv no, tus nqi los kuj tsis kim thiab yom. Tus nqi pus kab tib yog 1 lab na yom, tab sis lawv muaj promotion es nws yog uas 9 xees tawm lawm xwb na. Tus nqi pheej yig xwb na yom. Thaum nej los yuav ces nws yuav mus rau tom qhov chaw uas them nyiaj yom. Qhov no yog tus QR los yog tus lej npas xis na yom, thiab tus lej npas xis nyob qhov no na yom. Ces nej cov qhob mus uas nej yuav pob rau na yom. Ces qhov thib ib no nws yog Gmail na. Ces nej yuav tsum tau sau nej tus Gmail uas kom lawv tiv toj tau rau nej los yog tus Gmail tiag tiag na yom, lawv thiaj tiv toj tau rau nej na yom. Ces nej sau nej tus Gmail rau qhov ntawm no na. Xws li kuv sim thaum loo rau peb saib na yom, kuv sim sau kuv tus ntag na. Kuv tus kuv sau tias Neeb Thoj, Neeb Thoj Hmoob, hmoob@gmail.com xwb yom, kuv tus no yom. Kuv sau no xwb yom. Qhov qab no yog sau npe na yom, qhov no na. Ces kuv yuav sau kuv lub npe Neeb Thoj no xwb na yom. Yuav sau tseg no xwb na. Qhov toj mus hauv qab no yog npawb xov tooj na yom. Ces nej rau nej tus npawb xov tooj, npawb WhatsApp los tau, npawb tho los tau na yom. Ces nej sau nej tus npawb xov tooj tseg hauv no na. Qhov no yog lub program los yog version program na, ib yam li lub icon uas 8.31 los, los yog lub uas icon uas 8.40 na yom. Seb yus yuav lub twg ces yus sau lub ntawd rau qhov no na. Qhov qab no yog thaum nej them nyiaj tas lawm no ces kab pab hauv qab no, qhov toj mus na, qhov no na, lawv twb ab thib npais qhov no thiab na. Thaum nej them nyiaj tag lawm no ces nej mus rub nej daim duab uas thaum nej uas them nyiaj tas na yom, nws xam le ntawd nej khev cos ntawd na, ces xa mus ua las tham npej hais tias yus tau xa tiag tiag na yom. Kuv piv txwv li daim no na yom. Kuv piv txwv ib yam daim no na, ces nej yuav tau los open ntawm no na. Nej los taum daim duab ntawd ces nej mam open no. Thaum nws rub tau tuaj qhov no ces zoo no ces nej xa no, nej nias qhov xooj es xa no na. Qhov no yom, thaum nej uas them nyiaj tag lawm yom, ces nws yuav lais nkas rau tom lawv xws li ib yam no na yom. No na, no hais tias mi khun xwb program icon ib lab kab lug na kuaj npeej na yom. Ces nej nkag qhov no ces lawv yuav saib tom lawv na, ces qhov no mas yog tom lawv tsis yog ntawm nej na yom. Lawv saib ib yam tom uas lawv tus cov khoom website na yom. Ces lawv yuav kuaj no na yom. Qhov no yog email na yom. Ces kuv tus email ntawd yog neebthoj@gmail.com na. Qhov no yog lub npe na, kuv sau tias Neeb Thoj na. Kuv lub npe na yom, Neeb Thoj yom. Ho kuv tus Gmail na yom, Neeb Thoj. Npawb xov tooj na, kuv tus na, ib yam npawb xov tooj no na. Tom no yog lub uas program na. Kuv sim, lub kuv sim ntawd yog 8.31 na. Ces lawv mam muab tus npawb xov tooj no los tim toj rau nej na, lawv mam hu rau nej los yog nej muaj lej pov app los haj yam zoo na, lawv mam hu rau nej na. Seb nej ua vib thi uas nej yuav, uas lawv yuav tim toj uas tham online li cas thiaj tau rau nej na yom. Cov program hauv tus website no yog tib yog program uas khoom theb xwb na yom. Yog leej twg yuav tau lawm ces siv tau mus tag ib txhis xwb na. Lub no yog 831 na, lub no. Lub no los las kha yog 950 na, 950 na, toj ib xu na. Lub no yog 822 na. Lub no yog leej twg lub qhov muag qeeb qeeb na, ces los siv lub uas 812 no na, lub ntawm no sib heev na. Lub ntawm no mas tus nqi yog ob xees kib xwb na yom. Tab sis lub ob xees kib no mas yog koj yuav lub program nkaus ces koj tau lub program xwb yom, koj tsis tau uas lub uas ib yam li cov plugin nrog na yom, koj tau xab phob lub program na, lub ob xees no na. Peb mus saib tus npaum li xav seb li cas na. Tsam no nyob hauv npaum li xav lub uas CC4 nws yog 300 dollar na, ho lub iPhone 8 yog 500 dollar na. Sim saib lub uas iPhone thiab lub CC4 ua ke seb li cas. Nws yog 700 dollar na. Lub uas iPhone thiab lub CC4 na, 700 dollar na, ob lub nkaus. Tab yuav tom npaum li xav koj yuav qhov twg ces tau qhov ntawd na yom. Koj yuav xab phob lub iPhone no kuj tau lub iPhone nkaus, ho koj yuav lub uas CC4 ces nws tau lub CC4 xwb na yom. Nws tsis tau tej plugin nrog na. Ho koj yuav tom website, tom tus website uas tod na yom, ces nws yuav tau uas tej plugin, tej xyoob tej ntoo, tej av hauv nrog ua ke tas na. Tej hauv ib yam li koj yuav ntawm tus website no na yom. Ces koj yuav lub uas 840 thiab 830, 822 ntawd na yom, ces yuav tau uas cov plugin nrog tib si na. Tej headshot plugin mus rau tej ntawd tag nrho khop xub na yom. Ho yuav tom website, yuav puag tom npaum li xav na yom, ces yuav tau uas koj yuav qhov twg ces tau qhov ntawd xwb na yom. Nws koj yuav lub iPhone ces tau xab phob lub iPhone, nws tsis tau plugin nrog na. Yog leej twg xav tau no ces los nias tus link hauv kuv zaj video no mus na yom. Ho yog leej twg xav los yuav xuaj tua ntawm kuv los tau na yom, kuv tus lej WhatsApp nyob saum toj saud na, los ntaus saum tus lej WhatsApp saud tuaj rau kuv tau na.